Tanggal berapa? Marilah kita bersama berbagi kasih dan sayang. Sambutlah tangan mereka berbagi suka bersama. Peduli sesama adalah teladan dari Tuhan Yesus. Dia membuat keajaiban ketika memberi makan 5.000 orang. Kita diminta untuk mengikuti teladan itu. Nah, untuk melatih kepedulian saya dan teman-teman, maka seksi sekolah minggu akan berbagi kasih dengan satu teman yang lemah tubuh di Yayasan Sayap Ibu Bintaro. Opung Boru Diakones di Borong-Borong. TK Pelangi Kasih si Borong-Borong dan TK Rehoboth si Manungkali. Dan tempat penampungan hewan terlatar di Gunung Sindur. Sumbangan dapat diberikan berupa 1. Uang tunai, 2. Sembako, yaitu beras, gula putih dan gula aren, dan minyak goreng. Sembako dapat dikumpulkan di gereja kita pada tanggal 13 dan 20 November jam 13 sampai 15 dan Minggu tanggal 14 dan 21 November jam 10 sampai 13. Sedangkan uang tunai dapat dikirim
Mama gereja siang. Cing Mama, modelnya rambutnya sama dengan aku ya. Sahabatku Mama. Andorang so tapuka parmingguota jumulo mahita martangiang nauhom di rohata B. Saluhut Paralado AKBP Serpong, Pasaton, selamat hari Minggu 24 Dung Trinitatis, Tuhamu amanami inanami, naposo bulung namandohoti parmingguon sadarion, di bagas joro, nang di bagasan nabe. Selamat hari Minggu ke-24, Dung Trinitatis Madihamu, Parhalado nami, namandohoti parmingguon sadarion. Tapuji, tapasanggap matuata, naung patari parhon padalanan ningoluta di bagasan hahipason, satu hari Minggu sadarion. Nuaeng, naeng do tatama acara parmingguan ima di Minggu 24 Dung Trinitatis. Tondi parbadia nasian Tuhanima namangingani roha dohot pikirata. Asa hibul rohata pasangapon Tuhani. Tapuji tapasangap ma Tuhani. Tapuji jala tapasangap ma Tuhani, nasai mangulungi roha nang pikiran asa toktong marningot laho marsaor dohot tu Tuhani di hari Minggu nabadiai. Ragam donian pangaliani portibion namanaiti rohanami asa holang sian Tuhani. Asa unang marsaor hami dohot Tuhani. Alai saya disungguli Tuhani do roha nang pikiran nami. Asa toktong marningot mangulahon patik nai. Atong betama hita mamuji pasangapon Tuhani di acara parmingguon sadarion. Tapahibul maroata mandohoti parmingguon, marhite tema dungo mahamu unang lilu. Ale Tuhan Jehovah debata amanami, satu homa pamujion nami di hari Minggu sadarion, marsangap maho marhite parmingguon nami. Pahibul jala pasadama roha nang pikiran nami, lao pasangapon ho. Marene maita sian buku ende nomor 4 ayat 1 dohot 2. Di
marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Songonodo di dok Tuhan Yesus, ianggo podana di au, dang au nampunasa, podana marsuru au doi, mulo adong manang ise namambaen lomo ni rohani amai, boto nido taringot tu podai, manang nasian debatai, manang nahu hatahon ni sian roha-rohaku sandiri. Songon nadidok ni surati, aka batang aek namanguludo mabaor sian pamatang ni naporsea diau. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang maita, ale Tuhan debata jala amanami, sai urupi mahami, asa unang mandele hami, ujuro hapogoson tuhami, jala unang magopo hubaen hami, si leon-leonmu na denggani, ujuro pasu-pasum tuhami, ramoti hami, asa unang marpos ni roha hami tu arta nadi hasianganon, leon di hami hapor seaon, asa dohot hami parjambar di setaon ni akan naporsea diho. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende itas yang buku ende nomor 30 ayat sada dohot 2. Yesus lehon hatorangan, habis kagan mengatusi hat kami. Lehon mata nama nida, rohot roha, raumot odalani. Anup ari mahajari hami nadi aotoni dope asala pose nahami osabindo angoluan nami Patik ni debata. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu sadarion, ima natar surat di patik sada 1:4. Patik parjolo, ahudo jahoba debatam nina debatata, dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganonmu, jaladang jadi sumanonmu, nganangaha na di banua ginjang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aik na ditoru ni tano, ianggo tunggabe si sombaon, manang si oloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata, ianggo soture dalanna, aihona uhumna do sogot akana masineang di guarna. Patik paopaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, tinanom ari ma ulaamu,
nasa si ulaunmu, alai anggo ari papituhoni, ari para dianan ni Jahoba de Batam doi, dang jadi ho mangula anggo nadi na sadari, manang anak pupe, manang borum, manang naposom laki-laki, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di pangisi ni huta ni halak pe, na mangebati hutam. Ai dina onom ari do di topat di bata, langit, dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papitohoni. Dibaini do umbaen na di pasu-pasu di bata Jahoba, ari para dianan nai, jala di parbadiai. Ima saharna, atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan de bata. Ale Tuhan de bata, sai patgugui mahami, mangulahon na hombar tu padigmi. Amin. Marinde ita sian buku ende nomor 686 ayat 1 dohot 2. Rahamundo awo dolami waktu sakit urasia. Oh Jesus, biru iti sondo apa tau mau narodo au tujolomi ngaledo oh Jesus, hanam nayari lison no patau mau. Tatopotima dosata nagodangi tuadopan ni debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo nasu dosan para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosanami nagodangi. Di bagasan hajahatan do hami tubuh jala dangadong hapor seaon di bagasan rohanami hian. Salhud do hami manimbil sian akadalanmu. Macai godang do pangalau sion nami dipatikmi. Alai ingot mahami ale Tuhan, alani denggani basam dohot asini roham. Sai unang paingot-ingot akad dosa ni haposon nami, dohot pangalau sion nami. Sai ingot ma hami hombar tu asini roham, dohot denggani basam, alani goarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati ma roham di dosa nami nagodangi. Amin.
Tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasesa ni dosa. Roma hamu tu au asa mangolu tondimuna nina Tuhan Jehovah. Tungsura rara dosa muna songon abit bunga dab-dab, botardo pahenotku songon itak. Nang perara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Marene maitas yang buku ende nomor 355 ayat sada dohot tolu. Tatangion mahatani debata ima turpuk epistel di minggu sadarion. Ima natar surat di buku Panurirang Daniel, bindu 12 ayat sada sahatu sia. Dungi ditiki ujui, hehema Mikael induk na balgai, na hehe humokop aka anak ni bangsom. Jadi masa matiki hagugotan nasodung dumatangi, olak nidung adong bangso sahat ro ditiki panipuli, alai apala ditiki nasa sadaima malua bangsom, luhut akan najupang tarsurat di bagasan pusta hanguluan. Jala torop sian halak namodom di bagasan orbuk nitanoi, tarsunggul sogot, nadeba huanguluhon saleleng nilelengna, nadeba tu urahon ragam gabe bias-bias saleleng-leleng. Jala hala akan napatas marroha, marsinodang sogot songon sodang ni langit. Jala nasida akan namanugu-nugu torop halak tu hati goran, marsinodang sogot songon bitang rodi saleleng-lelengna. Iya ho ale Daniel, tabunihon ma aka hatai, jala sahapi pustahai, pai maju pang tiki palipuli. Jadi torop halak manulikit hatai, gabe tambah situtu pabinotoan. Dungi marnida maau Daniel, gabe idama, jongjong disi dua halak na asing, nasada di baribaan ni batang aeki, nasada nari di baribanai. Dungi, Roma hatani na sada mandok tu bawa nama pakaian hori. Na jongjong di atas aek ni batang aeki. Sadia lelengon asa jupang ujung ni aka hangolanganon. Dungi hubegema suara ni bawa namar pakaian hori, na jongjong di atas aek ni batang aeki, laos di paltol ma tanganna siamun doh abirang, dopak banua gijang, asa marmangmang ibana tu ibana na mangulu sa leleng-lelengna, ikon jolosal pusada tiki,
dua tiki do satonga tiki naung binuhul hian, jala dungpe sohot parserahan ni pasi-pasi sian bangso nabadiai, ipe asa marujung saluhut nai. Jadi ubege donian hatai, alai dang dapot rohaku, gabeniku ma, ale tuanku, ahado apala ujungnya saluhut nai. Alai nina ibana ma, laho maho ale Daniel, ai ikon buni jala tarsahap aka hatai, sahat rodi tiki panipuli, ima sahatna. Martua do akan atu mangihon hatani di bata jala nau peopsa. Amin. Marinde maita sian buku ende nomor 231 ayat sada dohot tolu. Tahata tindakon ma hapor seyaw tai, songon na hina tindakon ni dongata sa hapor seyaon di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsea di bata Jahuba, ido ama pargogo naso kedosan, atu bang dotano, au porsea di Yesus Kristus, napi Jahuba, napi Tuhan ni Maria, na gabi-gabian santon di Parmalia, andorang suabuhuan, ido tuata, na termau na bernit, di panghuman di silatus, nama terpada iwana di haunan pinasilang, na tua dudon itu nuritanom, na mulak mulu di hari patuluhon, na naik di susu, lau hundul di siamu di bata Jehova, amanai na pergugo na sudosangan. Di sima ibana mong sogot utanoon, mangmumi halak na mangulu dohot na mate. Au persea, bandi pada dia, jala adang sada hulia na badia. Hulia ni hatopani halak Kristen akan na badia. Dohot ya sesaani dosa, dohot ya hatai na mandok. Mulak mangulu sogot di daging ni halak ng mate. Dohot ya hamuluan na sara sudah. Amin. Tabegema paduan suara Solidio Christian Schools. Shalom, perkenalkan saya Julius Unsong, STH MPDK, Kepala Sekolah SMA Kristen Solidio. Salam sejahtera buat kita semua. Setiap orang percaya dipanggil untuk dapat melayani Tuhan dengan kerendahan hati. Setiap orang percaya dipilih Tuhan untuk dapat memberitakan Injil kasih karunia Allah. Kerinduan untuk melayani Tuhan merupakan respon kita terhadap keselamatan yang Tuhan berikan. Selamat mendengarkan paduan suara SMA Kristen Solidio. Aku melayani Tuhan. Solidio, segala kemuliaan bagi Tuhan. Segala rendah
HKBP Serpong Pasahaton. Selamat hari Minggu, jala selamat madohoti parmingguon di bagas joro dohot napatupahon parmingguon di bagas ta ganup marsada-sada. Lau suhut mapasahaton nami sian parhalado. Selamat ulang tahun turuas ni huria namarulang tahun. Ari hatu tubuh dohot namarulang tahun pardongan saripeon di mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu Tuhan tamahita saluhuna. Titing Minggu tanggal 14 November 2020 sada na parjolo. Guarni Minggu ta ima Minggu pa 24 ton dung Trinitatis. Trinitatis lapatana hasitolu sadaon ni debata ama anak dohoton di parbadia. Topik ni Minggu ima dungo mahamu unang lilu. Paduahon barita habot miroha. Nah di hari Selasa tanggal 9 November 2020 sada nunga marujung ngolu inang Rotua Apriani Parulian Simajutak. Tutup umur 37 tahun. Manadikon sada anak bawa, dohot sada anak boru. Alamat Villa Mutiara, Blok H, nomor 15, masuk Wake Bethlehem. Tuudean na di hari Rabu tanggal 10 November 2020 sada di Tanjung Karang, Lampung. Tabuan maditangyangta asatibu tarapul keluarga natina dikonna. Patuluhon ruas nataba. Mamuka hari Minggu sadarion tanggal 14 November 2020 sada di Jalo Huriata do gabe ruas Marsa Sahalak Elizabeth Astrid Eldori na 70 dohot Marta Cordelia na 70 nasida pidas yang gereja GKI Kalvari Tembagapura Klasis Mimika alamat saunari ima di Icon Cluster Firden Villa Blok H5 nomor 12 BSD City masuk Weksion. Anggiat magabe ruas nama ngulu partodionna di Huriata. Napaupaton pilihan dohot hamuliateon. Dihita saluhut na ruas ni HKBP Serpong, tamaro hita madok mauliate tutuhata, ala asini rohana dohot pangaramotionna nang sahat hita keluarga Huria, masyarakat dohot bangsota sahat tusadarion, tarlungobi alani pandemi COVID-19 sia. Domutusi tapasahat mapelian minggu, pelian bulanan, hamuliateon dot pelian na asing. Boy mata pasahat tu Huria marhite kiris manang transfer tu rekening Huria dot nomor nang tercantum di warta nang tajalo manang di WA grup ni Wekta. Cabang Alam Serpong, Cabang Alam Sutra Serpong, atas nama Huria Kristen Batak Protestan HKBP. Pilihan bulanan dohot presentase naung sahat marhite ruas ni HKBP Serpong, boy mata ida dititing na disagihon tuganup hita. Napalimahon barita Natal. Nunga ditotopon panitia Natal sude akka partikian namardomu tu akka ulaun ditiki Advent. Natal dohot tahun baru, dohot akka parkur, napasahat pujian. Boy mata jaha panorangion nagumajang, dititing naung disagihon tuhita di wek grup wek tabi. Tupak dohot guguan ganuk wek, domu tu kegiatan Natal. Total tupak ni ulau Natal 2020 sada dohot tahun baru 2022, godangna 366 juta 100.000 rupiah. Nunga ditotopon panitia Natal dohot marhite rapot parhalado. Pabua guguanon disagihon matuganup wake. Songon na adong di tabel na dititing ta. Tupak tabe boy ma ditransfer tu rekening atas nama Grace Mona Lisa Simanjuntak BCA Gading Serpong nomor rekening 883 sada onom-onom 504 sada. Manang bendahara Natal tahun 2020 sada, dohot tahun baru 2022.
marhite nama nuraton angka 25, manang manabai Rp25 di ganup transferan. Parmingguon di Bagas Joro. Rapot parhalado HKBP Serpong nunga manotopon lao patupahon parmingguan di Bagas Joro mamuka mai minggu tanggal 10 September 2021. Dungi rapot parhalado HKBP Serpong di hari Selasa tanggal 2 November 2021 nunga manotopon mamuka di hari Minggu tanggal 20 November 2021 parmingguan pukul 10 WIB gabe pukul 10.30 WIB. Parmingguan pukul 8 WIB Marhata Indonesia, pukul 10.30 WIB Marhata Batak. Boy mata jaha panorangion na gumajang dititing nang disagihon tuhita di grup Wiktabit. Nomor 2, ujian parguru malua reguler. Ujian tu yana kota parguru malua patupaun ni huriatama di hari Minggu tanggal 21 November 2021 pukul 10.05 saat tu pukul 10.07 WIB. Maringanan di gereja HKBP Serpong. Ditiki ujianon laus dibuan bema napa punguhon rekapan absensi, pekerjaan rumah, buku khotbah, dohot tugas-tugas na asing sian guruna. Pinangido matusude parguru malua asa mangarade diri, jalan atoras manosoi yanak kotabi. Nomor sia, pangibation ni sekolah minggu HKBP Serpong. Laho mangajari yanak kota sekolah minggu maka holongi jolma dohot natinopan di debata, dipatupa seksi sekolah minggu do pakobasion marhite pangibation di bagasan holong tu piga-piga panti asuhan, dohot penampungan pahapahanan na terlantar. Di pahobardo ulaunon di nama nomu-nomu hari Natal. Dohot tema, holong ni rohani Kristus na pahicaton parhahamaranggion. Tersurat di Sada Petrus Sada ayat 22. Tatoton jala taparrohahon majolo video teaser taringo tu ulaunon. Marilah kita bersama berbagi kasih dan sayang, sambutlah tangan mereka berbagi suka bersama. Peduli sesama adalah teladan dari Tuhan Yesus. Dia membuat keajaiban ketika memberi makan 5.000 orang. Kita diminta untuk mengikuti teladan itu. Nah, untuk melatih kepedulian saya dan teman-teman, maka seksi sekolah minggu akan berbagi kasih dengan satu teman yang lemah tubuh di Yayasan Sayap Ibu Bintaro. Opung Boru Diakones si Borong-Borong. Pelangi Kasih si Borong-Borong dan TK Rehoboth si Manungkali. Dan tempat penampungan hewan terlatar di Gunung Sindur. Sumbangan dapat diberikan berupa 1. Uang tunai, 2. Sembako, yaitu beras, gula putih dan gula aren,
dan minyak goreng. Sembako dapat dikumpulkan di gereja kita pada tanggal 13 dan 20 November jam 13 sampai 15 dan Minggu tanggal 14 dan 21 November jam 10 sampai 13. Sedangkan uang tunai dapat dikirim ke rekening bendahara seksi sekolah minggu. Berbagi kasih ini akan diadakan pada tanggal 27 November dan 4 Desember 2021. Mari Amal, Minang, dan teman-teman, yuk kita ikuti teladan Tuhan Yesus. Kita dukung kegiatan hari ini ya. Saling berbagi, sharing is caring. Mulia teh Amal, mulia teh Inang, mulia teh teman-teman. Horas, bye-bye. Napasapuluhon, Minggu ujung tahun Parhuriaon. Hari Minggu tanggal 21 November 2021, ima ujung tahun Parhuriaon, huhut parningotan di akanaung moding. Jahaon madi minggu manogot dohot arian, guar-guar ni ruas ni huriata na moding siat tanggal 22 November, sahatu tanggal 21 November 2021. Pasapul sadahon pertangyangan pangujungi gabungan week. Pertangyangan pangujungi gabungan week patupau ni huriat tama di hari Kamis tanggal 10 November 2021 pukul 20 sahatu 21 wib. Pertangyanganon di patupa di gereja manang tatap muka terbatas. Jala adong do live streaming marhite kanal YouTube HKBP Serpong. Diap karuas nanaing madoho ti pertanyaan week di pasuraton madirina marhite Google Form na pinasahat ni grup WA di week tabi. Songoni ma sorani titing di minggu tasaderion, titing parhepengon boy mata jaha di laporan parhepengon nang bisagihon tuhita marhite WA grup di ganup week martang yang mahita. Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Puji-pujian dohot hamuliateon di pasahat rohanami di sude asidot holong ni roham di hami. Di hilala rohanami do holong ni roham na totong mangaramoti hami manipat na sa mingguon. Jala dilihokodo akan narikot di ngulunami. Sude na idangalan ni denggan ni pangalahon nami, alay holan asini roham do ali Tuhan. Sa ilam tabaman yan haporsiyaw nami manguloy ho, jala setia kami mangihutod dalamu di pardalanan ni ngulo nami. Mauli ate matonggo pasahat tami, alaboy kami marpungu di bagas na badion, patupa parmingguan. Dohot jumlah na terbatas. Songoni nang ruas ni huriam na patupa parmingguon di bagas na sidabe. Pasu-pasu mahami ali Tuhan, jalo mapujian nami gabiwap na hustus di julung. Alay na mangido rohami dia sini rohami ali Tuhan. Salpuhon ma pandemi COVID-on, sian sudi liat portibion, tarlungubi sian negara namion. Asa ditikinaro boy hami rak marpungu mamuji pasangapoko di bagasmu na bedion. Martangiang dohami ali Tuhan di sudi ruas ni huriam, asali honomo hahipason, pada umapan marandi daging natodi, pamalung maakan amarsahid, pargugoy maakan amarsak, tarlungoy madiari nasalpu, dinong dialap ho sada ruas ina siyan tonga-tonga ni keluarga, ima inang rotua apriani parulia si majutak, na manadikon dua yanakon na mekmet. Tuhan debata, mangidohami dia sini rohami, Leon magogo, habengeton nang pangapulion turohani sudi keluarga na tinadikon na. Tarlumubi ma pangaramotion tuduya yanak kon na meti ali Tuhan. Martangiang dohami di sudi program ni huriam, nanang dipatu pa di minggu naron, ima par mingguon di bagas joro, ujian par guru malua reguler, pangibation ni sekolah minggu tu panti asuhan. Suang songoni pertangyangan pangujungi gabungan week. Upasahat kami ma tutangan muali Tuhan,
Pasu-pasu ma asabu itar patu pada denggan, tahu hasangapon di guarmu. Tuhan debata huwak kami do, tong ditangyang namion, pemimpin di negara nami, mulai sian presiden dohot sudi jajaranna, pasu-pasu ma ali Tuhan, leon dame dohot sadani roha di nasida, asaboy mangula di bagasan hati goran dohot bisuk nasian ho, mabuan hadingganon di sudi masyarakat Indonesia. Satokin nari bigyan nami mahatam na badiyay na pinasahat ni naposom amang pagdita sabar pidi si manugalit. Pasu-pasu manaposomon pasahaton hatami. Jalahami peruasmu asahibul rohanami tumangihon. Jala dapat huat tu si hami. Gabi bohal dohot sulu di ngulu nami. O matangiyang dohot pengiduan nami aliamang. Sesama sudi dosa dohot pangalasyon nami. Asa talut hami majalo asini rohang. Marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangia kami Tuho. Amin. Tabegema persembahan pujian NHKBP. Maride Mahita, sian buku ende nomor 240 ayat 1-2. Sai kong kamu mengeluh
dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mangaramuti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Shalom badihita. Amak kadongat sapor siaw di bagasan kuari Tuhata Yesus Kristus. Adorak sosahat do pihita tu jamita. Parjulu majolo pinatadahu diri niba. Songon na ditikting nakin padita sabar pedisi manukalit. Tahun 2012 maparpudi makubasi hami di Kernolong. Jalan waik tinggal nami di Serang. Ala saserak kado hami pidda tu Kernolong. Bamulak muse hami tu Serang waik tinggal di si. Jadi nunga sia tahu kami duk pensiun. Inata buru pasaribu. Jala opat di hami danak nunga marhas hotat sudi. Jala pitu ma pahoppu. Jala marhiti omma upasatami siak kami sekeluarga sudi tu hita. Tabi horas-horas nami tu hamuna saluna horas madita. Hatan itu hatta di hita di bagasan sedarion. Imana tersurat di Markus 10:10. Mamukasian ayat sada saha rodi ayat walu hujahama di hita. Lau tumadi ko bagas coroi ninna saha laksisian nama maddo ibana. Bereng ma guru nami ulini akka batuon dohot tongam niaka jabon. Alani na Jesus mamaddo ibana di dahodo jabu akka nabulonon. Tak pasobon na nanggo dua batu martiddi-tiddi. So gargaronna dungi ujuhud dulibana di dolok jetun todokon joroi pulikma di suku Petrus, Jakobus, Yohanes do adaria sibana. Pabua matuhami adiga masai jala dia ma tadana pabua na songgok ma saluh nai jala dia tahu Yesus matuna sida songonon jaga mahamu sotung dililuhok kalakam ailado naro sogok manuluk guarhu akan nama dok ahu dui gabe torop manalilu bahenun nasida asamolo di begi hamu barita nyaka hamusuon rodi gaorni namar musu unak kamu tarsonggot daktar bahet somasa kai alai dang idope ujungna ai nahehe do sogok bangso maraloh bangso harajao maraloho karajaon masa ma nang lalo marluat-luat masa manang halion permulaan ni pabibionna doi ima sahatna bajole DT nomor 207 Sai tiop matang aku sai paimatos kosaku ramotina dan di sada jabu terbigiru persoalan ni amatai doh inatai jalamacai corbuci tuturo persoalan ni hurowa pola di dok amatai keluar ho sejabon nin natu inatai roinato di do ibana hodo haruar sejabon
Ayaw do pajongjong jebon. Huruay natay wanita karir. Daong hodo keluar. Ayaw do kepala keluarga di son. Banyak peho kepala keluarga ala audo na puna jebon hodo keluar. Inay natay. Ala ni hanga ni situasyon. Dang diboto amat tayo ala pas do na neksarapan na sida dong sedok di mejai di danggur hom matuin natay. Alay tordelak ko ni natay buti gabi habak sedok itu luar. Hape mamulus sa dapat dita. Jale diberek pad dito, jale bigiyak kasuaray, ditiok masedok ko masuk ma tubaga sa jabon. Basongon na habak sedok munon nakit sa jawinang. Ayahan na masa. Hubigi mo siya masipalaw-lawak kamu. Ruwa mata nakilaho. Roy nata hodolaw. Inna. Ayaha do ruwa. Ay pigada danaki. Banga to ulamang torine natay. Holonggo hura roham didak danaki. Bah holonggo. Holonggo raku didak danaki. Dakto hoi ay mololawa matau sursar didak danaki. Daktar pareso hoi. Huamak holonggo roham didak danaki. Holonggo. Bomololawin at to ba mabeno mo pare soni. Tongwa adak tru holong roham didak danaki. Alaya dong go nakin nong ro tu jabo nido si palau muna isyamang torinna. Nung adong masuk tutongani bagason ima sibolis namang gurgari hamu. Alani surat to madipitu ni jabuman pasal 55 sada. Diorai bongot sibolis. Jala surat to ditoruni pitui muse ditoruni ayat ahi ora-orai pasal 55 sadai surat to muse lisi Joshua 24 ayat 15c. Alai yang guau doh dong aku sajabu ikut Jehovah do uluan nami. Ima namasa paladi sada manugut. Jala memang dung masa persoalani dung didok paditay songoni memang gabe jolma na setia martuhan duhalahon. Jala tohodo na didok ngai dang dipaluas na sida benang gopala satokim masuk sibulis ay diboto na sida manggaori. Diboto na sida manusai. Diboto na sida manegay. Anggo di bagasa bahasa Indonesia didok kami akan beribadah kepada Tuhan. Nomor 8, lau mangalo ima uti-utian niala dipaingot titan waeng asa dungo. Asa unang dililuhon. Dungo, ahado banomu asa dungo. Perjulu sadado nabui mabain asa dungo ima martangiang. Jala halak si pertanian kuat, mampu menghadapi segala hamaolon nadong di Portibion. Halak si pertanian dakya madele, dakya naik tensi, dakya stresi, asipata molonunga gudang dia dupiho persoalan tordohonomuro unak pakulingi jauh, unak jauh. Gue si pikir aku, paboto-boto halak kurang si pikiranmu. Ibu tahu halak kurang nama asa digulung, homa. Asa tetap tenang, tetap ada sukacita. Hidup benar dok, dok hati yang gembira adalah obat. Atong baharu asa bergembira, baharu asa tetap sehat. Didok. Tuk halak na margugu si Partangiangi. Tuk halak na margugu si Partangiangi. Jadi halak si Partangiangi itu udah kuat. Gudak pesi taonon dangolo ganggui. Dangolo tahu tani. Alana ada kekuatan mengalir. Sesada hagugu tu bagasa diri nibana. Makainang o lampo na te adi dia do ano masinyo Suralaya
Suralaya, Merak. Alek ko na dong menghubungkan itu na sama galako. Imak kabilate. Ikut dihubungkan dia sa galaki, imak kakabil-kabili, gabi galak may bana, jala kuat. So ngonido nang haporsyota. Ikut dihubungkan dodohot Tuhan on, ima marhiteta niyang. Cemolo nung amartangiak ko mengalir mak kekuatan tu bagasa dirim. Hagugoni dak, hagugoni portibi, hagugoni debata. Mengalir, kita akan kuat. Jala molo du kuat to di bagasan ngulum. Tangan dong be nabui habiaramu. Tangan dong be. Alanya ada kok kekuatan mengalir di dalam diriku. Itu akin na banadok tung halak na margugu si partangiangi. Halak na margugu. Atong molo di bahasa Indonesia asa margugu hita di Psalmen 110 sia ayat 105. Baca juna. Adong gurisi. Psalmen 110 sia ayat 105. Adong do? Amang ma. Dangarong nga bahasa Inggris do buku na. Psalm 110 sia 105. Hatamido sulu-sulu ni patu jala hati uron di dalaku. Jadi akahalak nama bain hata ni debata na toktong berkomunikasi deho debata dak katar tuk-tuk. Jalannya tetap mulus. Kenapa? Karena Tuhan ada bersama dengan dia. Dak tartuk-tukon. Alani molo di bahasa Indonesia diroknakin ikum beribadah. Tetapi aku dan seisi rumahku kami akan tetap beribadah kepada Tuhan ninnaro. Lapatan na ibadahi asa toktong adok komunikasi dohot Tuhan. Marsaur dohot Tuhan ni. Jala di bagasan habuluson do ibak komunikasi dohot Tuhan. Ibagasa serep ni roha. Songo dia pakyaku meredopod debata. Unduk dohot serep ni rohaku. Ido abit natama. Asa mau beribadah kita dohot Tuhan ni. Ikut di bagasan hauduhon. Noang mau gudak kalak beribadah noang dijabu mengikuti. Bah, adong mon na minum kopi on. Marisap. Sesongon na so beribadah. Adi do mau di live streaming kebaktian di Jabu. Takira na so beribadah asal mabinigi zamitain na huhut say marnonangi alai ba bajo kopi na musito inatay. Ba. Alai beribadah. Molo beribadah ikut sitong do iba makatai dohot Tuhani pajupang dohot Tuhani nakpe di Jabu. Asam berhiti seni mampu hitain neng dohoron ni Tuhan Yesus gudang neng edupa muna. Awas jangan disesatkan ni naunang lilu hamu. Gudang nama asa di tonga-tonga ni Portibion nama baing gabi terlilu hamu terlena. Akahamay contoh na nakin ima na binerengnya kasih siani ima haulion ni bagas coroi. Boh bereng jo guru nami uli ni bagas corona tena memang luar biasa ulina adi lapis do mas dui bagas corona di Jerusalemi. Di dok Tuhan Yesus. Bereng ma nanggo sada batu martid-tid di dangarong be haduano. Semua ini akan hancur. Nanang dorona semua akan berlalu. Naik pengoton itu hatam nang lalap. Unang lalap di arta Portivion. So diingot marujung godugo tayo. Unang lalap. Ino naik pengot itu hatta di bagasan minggut ta sadarion. Asa tetap berjaga-jaga. Ala gudang naneng mga liluhok kita parjolo nakin haulion. Paduahon arta.
Lalap madibain arta sipata laksanga be pajupang dohot Tuhani. Lalap dibain akka kedudukan jabatan. Lau mengalului jabatan. Natuari saya darong SMS saku taholam mengalului kepala kapung dope nga masih parwarwan. Nga masih pasiga-siga daw kasi ningin na saya dagu makola kepala kapung gope. Balabuhama mengalului camak doh bupati te. Sunguni musay mengalului musay tuna tumibo. Daw nga gabilam siga unang lalap binani Portibio na salpu doi. Jala laos sa ido dohonok kutuhamuna. Ala asa mura atu samuna. Hatanya dima. Danga dokter buanau lobisian ulosi nunga loja awo Tuhan rari mabandingan. Manang bohape tungadok pe mobil Alphard tak tarbukui. Keberatan mapar kuburan molo dohonomu banomui. Kaboratan ma wala sada do banommu ulus saputih. Ay mula dok pinang kalungmu do golangmu itrolo paro may muhu dadungi ho. Nak simbatu ay nalay hubuk dibuka. Sayak tutanoy dadoi. Ada itu teh huhut ditangisi alai huhut dibuka. Doh cicinnya inatau. Nak simbatu ay nalay huhut senin na tangan nai. Alanya dengan dokter buat kita. Tinggal lo sudah nai. Kalau nulus nabi nai nisi matuai hula ima dengan dokter buat nau lobisian ulus sidain nado. Atong bahama saya lalap di Portibio. Ido na ni paingot di Tuhan Yesus tuak kasisian nai. Unak kolani pa bereng-berek kamu. Alai naroma arisogut. Salpudo sudinay. Alay pay maro ima ari suguti. Alay ari minggu ari parningotan ni namoding. Tidak te. Nagpempersiapkan dirita. Hita pe tinggal konota do Portibio. Tarsorau lau tu sada luak na julu. Jadi tarberengau ma di garbang ni sada kuburan. Sada tulisan nama cai argasi tutu. Jala manangisi pe nama buan namati tu kuburano di jahamai jala menedar kedirina. Di surat tulis au saunari ho adigan. Disadarkan surya kajol mana manaruho tuku udiani molo tataruho dongata ise adiga mahita. Ay lau salpuro ni Tuhan Yesus marujung go sude na Roma tikina. Alani hoba si dirim ido nakiniro sotong tersesat. Holani do nakin hatamido sulu di patu jala hati urung nang tersesat. Hatani Tuhan, firman Tuhan itulah suluh di dalam perjalanan hidup kita. Dan supaya kita kuat hanya dengan doa. Berdoa kita kuat menghadapi apapun masalah di tengah-tengah dunia ini. Kita akan kuat dengan Tuhan. Karena kekuatan Tuhan mengalir di dalam diri kita melalui doa. Amak tabuni hapi namar Tuhani. Atong bay majolo edete 800 sonomi. Tabuni namar Tuhani. Ahape masa dingolumo Tuhan menjagamu
las peroham marsak peho sai di ramotiho Tuhan menjagamu. Tabunete. Ahape masa di ngolum, Tuhan akan selalu hadir. Las peroham, dia akan selalu hadir. Marsak peho, dia akan selalu hadir. Ayang go di Portibiodo, molo di hatakola di dok, sada edde namace luar biasa eddenai menabus rahala mardongan taran namora do peho tai martiburu markehean muda pitis muda dabe dibani pikiraki gonang ma Jesus dongakina apatanna molo tikki mamora ho gudang gorongammu ale molo dung marlea ho marlawa masada-sada ale ngo Jesus taong ahape masa di ngolum yang hubabu do masalahku persoalakku tu marga si manukali dia ho nari anak tua du beho tokku mengalu-alu tu sedu du pena ale molo las ni roha ro ay sa de du pihami opung ngami du Martino do ni torina do irang go Portibion ale go tu hatta dalam situasi apapun masalah di ho ido banda di ro hata mido sulu-sulu ni patu jala hati uro di dalam hata ni dewata menjadikan kita kuat dan tidak pernah jatuh. Alani hari koto majahatan di bata, hari koto pajupang doh di bata, hari koto marsau doh di bata. Aholani do sinjatata meredupi Portibi dalam turudu no. Nung alam rudu naik Portibion, artinya alani rudu na do naik ro di bata di paingo Portibion marhite ima pandemionate. Ayo kemma bebe naik be, jalan nggak diajari kita sarupa, rak masih tutubuhi lebih. Manang buhape hapal lipstick mo inang daktari lebi. Dito. Manang buhape hamoron ni ba tong. Molong nga COVID na kuburan na kubura COVID. Jalasan na daw makubur. Ama ngiri na. Alai diajari duhita asalam merendahkan diri kita di hadapan Tuhan. Tak paserep nguluta. Atik na singot-sikot burut Tuhami Tuhan. Atak na saliling non. Hola liliat di Portibio. Kami liliat di arta di Portibio. Dakku ikut tami beho Tuhan. Behola kopi dopi banga sudi mengangguk. Alanido asa tok-tok kita sadar. Hanya Tuhan yang mampu menolong kita. Menyelamatkan kita. Ala ni di paingot kita nalau salpu do sudi Portibion jalan na Roma tikina ninna nakin di episteltai na Roma tikina akahala na terkubur dinakan paheheon na mei ala erong diba tu hapi na roko arong diba tu hasonangani idu nakin di buku ni si Daniel na yang marlapatan asa ready siap sa di hari pe. Walau suku kita ngasih pematah inang molina, asudi dulu siap dope. Apa itu coba, arong gobi dan kina so mangulina. Dunga manguli sudi, ay pahopuin yan, nak sekolah dope ina. Dunga sekolah pahopuin, nang bidau dunia dah manguli pahopuin na musi. Jadi margajang-gajang, nak orang dah siap. Hape yang go didok, dang ngatar pasiding be, anggo hamatiani ikut di bulus bedo, lau tu. Surgui tak tarpasirikoi alani manuai di dalam perjalanan hidup kita ini na Tuhan Yesus gudang do namasa si bulusomu perjulu nina gempa lalo porang namar lapatan gudang dua ke persoalan masalah kada bejuruham aleng gunho maci kelaparan nina apatanna akka haliu dadin na nakin alai boto hamu na do didok nakin ipe hola mulai ni pabibion na do pin akai na do na mga tu si pabibion angko ama dang tu si pabibion molo ina na nang melahirkan baru mulai sakit pembukaan pertama kedua ketiga ina akai na ima na rekon na di memulai ni pabibion
Celapatan na dangi do pe, molotuk pe di boluson wangi dangi do pe. Adong ko pe, no borat senya no na do pamuna, ido na do kon ni Tuhan Yesus, pai maroi bana na pa dua hali honi. Alani kon tetap kita kuat. Bahwa sukot hanya dengan Tuhan Yesus. Sotuk sirak konang gua pala satok kicet Tuhani. Sotuk ditinggal hok konang gua pala satok kit Tuhani. Ai asal ditinggal hoko Tuhani di sima masuk manakin ima penggodai, hola masuk penggodai sesat tonon nama ho. Jala alani duduk nakidungo mahamu, sotung dililuhon. Atau kamu kadongan di bagasan sadario di paingok dehita, asa tok-tok kubas kita di bagasan ngulu tahun, ay manangah pedang rong ngatar buat kita tu banua gijang, sotung di panggil ho bono mobil mi daong. Daong natar buat ko, daang adong natar buat nau, lo bisa nulus sini hatanet detai namar lapatan semua akan kita tinggalkan. Oleh karena itu, mari kita persiapkan hati, pikiran, sudah ngulu tahun. Debataro napunai alani marsi hoho maho di Tuhani. Asa di leo tuho pasu-pasu las niroha saunari johot syugut di labungai. Amin. Moliati amang nabasa di pengoto kami di bagasan sadarion. Markite hatami ale Tuhan. Asa dungo hubas sami ale Tuhan. Ay matsegudang doakan nama negay roha pikiran nami. Rodo Tuhan sibolis namang gugay roha do pikiran nami. Nangak kahaulion ni portibion. Alay ale Tuhan di ipaingoto kami asa manotok kami di bagasan ho. Ay holak katamido Tuhan nagabi senjata di ngulu nami. Hatamido ale Tuhan nagabi hamunangat di kami. Ido na boy mabain monak kami di paraluan nami di Portibion. Jalan marhiti hatami Tuhan. Tiurdo perdalanan nami. Ay hatamido sulu-sulu ni pat nami di perdalanan nami di Portibion. Atau pasu-pasu hatam na kubigi kami di bagasan sadaron. Marura marparbuay may asa toktong radi hubas ngulu nami paimahon manaksa di hari horo mangalapami ali Tuhan nunga radi kami di si. Atong pasu-pasu maruas mo na roa bala di bagasat tikyo na le Tuhan. Dia kaulok si ganupari ramoti pasu-pasu paingot toktong rajay gonggomi su dia karuas mon di ulaw na sida si ganupari. Mula tungarong akka na marukil ho mali Tuhan na marguguyhon. Mula dong nahurak kipas akka keluarga si sohope. Apeho tangam mo na ba diay nagokwasoy lau pamalupon ay horo padaw ni na sumurong. Mula tungarong ali Tuhan de batama nami. Aka napodjot di bagasar rohan nami. Marhiti hatami Tuhan. Say homa na mga lihok ketenangan. Dami di bagasan ngulu nami. Pasu-pasu nang akaruas mo ali Tuhan. Di tonga ni bagas mabigi hatami ali Tuhan. Jala say pahingot kami toktong. Nakpi di jabu kami Tuhan. Ikon hubas do kami. Jala ikoserep rohan nami. Ayuduk do serep ni roha. Ido abit na tama lau pajupang dohoto asa pajupak kami dohoto nang ditongan ibagas pihami ali Tuhan. Atong debatama nami pasu-pasu maka ruas mon. Dinahubigi hami ali Tuhan adong ruas ni huriam nang jumolo dihalapo ali Tuhan. Saya pasu-pasu akan tininggal hon nakayanakon ali Tuhan. Homa napatureturuhan ali Tuhan. Asa buhay ali Tuhan gabi anakon na babir midahoi. Pasu-pasu sudia keperhalado ni huriam. Akapadita namin na dong di resoton. Asa gabi buhay di uluhon na sida huriamon. Gabi huria na mangulu na manidangi di tonga-tonga ni Portibion. Say parguguyak kaparhalado nami laho manguluhon dohot mangaramoti huriamon. Asa manat ng huriamon maradopon nakka Portibi na ruduton. Atong di bagasan sadarion rap mahita Tuhan ramoti pasu-pasu ma nangulo nami. Di bagasan Kristus Jesus, martangyak kami tuho. Amen. Dinamared dehita siya nomor 530 siya mamukka siya na etsada, isom mahita papunguhop piliata. Say hutang kamu Tuhanku
ayat 2 hola nak ke bawah. Oh hadang habalang domago hiro haki dung binege suara dinaro Tuhan tai ay mardongan polo-polo Guria managamo Maranatha Roh Tuhan amin sa timu madu. Ayat 3 hola buru-buru. Rapita ayat 4 laus jong-jong mahita. Oh Tuhan ku siari suatu nama terlarang kali ini narung dobi sai madu tatang yakum mapiliata martang yang mahita. Adi di batama nami na di banwa ginjang hodo harorwan ni saluhut sileo-leho na dinggan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasa tami masyan na nilihom itu hami pilihan nami tuho sa jalo may gabi wap na hutus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa uparhasya kami pilihan o pati bulok karajom di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay maruhanami marhiti-hiti toddim asalam mutadahami godang ni silehol-lehom itu hami asalam girgir hai madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasalan nilehon ni tondiro di pamataku osado aliama nami na di banwa ginjang say pinorbadia magwarmo, say Roma harajomu, say saut malomo ni roham di banwa tongosongon na di banwa ginjang,
lehom matuhami sadaron hangulua siapari. Sesama dosa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hurian itu hatta mulak mahamu di bagasa dame. Jalo hamu pasu-pasu siat debata mata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatama ho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaurhom madamena tu tordim. Sai